CNC thazaang a kan pe i a rak kan lengtu miphun khat nu le pa u le nau nan dihlak CNC nan kut kan in tlaih hna. Atu cu Salai Biak Za Lian Ching he tonbiaruahnak ngeih dingin kan i timhtuah lio si. A dongh tiang na kan telpinak lai kan sawm hna. Ulian, zaangfah tein a pakhatnak ah CNC a kan zohtu mipi pawl nih kan in theihfian deuhnak ah na chuahkehnak le na konglam tawi na von kan chim kho hnga maw? A hram thawk ah nanmah Chin Channel News nih hi bantukin ton biaruah dingah nan ka sawm caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka chuah kehnak cu Leitak khuami ka si. Leitak cu a thei lomi kan um sual ah Thantlang peng Zophei ram i a umi khua ti a si. Ka min dihlak in cun Salai Biakza Lian Ching ti a si. Ka nu min cu Duh Hniang, ka pa min ah Lian Hmung. Keimah hi Leitak le Hakha le Kalaymyo ah ka ṭhang. Si kan i lawm tuk. Australia na phaknak hi teh kum zeizat thla a si cang le zeitin in thla na rak rat ning si ve? Australia ka phaknak hi tu cun kum hra tling deng cang. Kum thong hnih le kum nga ah khan Australia ram Melbourne khua ah kan chungkhar in kan rak phan. Malaysia lei in ralzam in kan rak ra ve ko. Nain Malaysia ah thla thum te lawng kan um manh. Pathian a ṭha. Si kan i lawm. Kawlram ah hin fimcawnnak lei ah zeitiang dah na rak phak i Australia na phak hnu ah hin teh zeitin thla na domh ṭhan ning si? Kawlram ah hin tanghra tiang ka phan. Tanghra ka phak awng siin ka holh in cun te awng le sungh kan ti le cu mah a chuah in khan kannih kha Malay ah kum thong hnih le kum li October thla khan kan rak ra. I Kawlram ah hin cun tang hra tiang lawng hi a si ko. Cun ca tu kha ka chim manh kan khua ah tlangrian in khan thlahlawh pek pah pek lo pah in khan sianglai run pawl kha ca ka rak chim hna. Australia ka rak phak khan tang a tang in ka thok hlan ah holh ka cawng hmasa. Mirang holh kha lungtu in kan thiam ve lo tikah khan holh cawnnak Western English Language School timi ah khan thlaruk holh ka cawng. Cu khawh cun tang hra in ka thok. Tang hra in 11, tang 12, tang 12 ah khan VCE Victoria Certificate of Education kha maka ka kai ka dih. Cun bachelor kha ka cawng. Bachelor ka kai kum a dongh lai ah khan Diploma of Interpreting kha ka kai chap. Kum khat ah khan degree pahnih ka la kan ti lai cu. Cu khawh khan master kha ka kai i kum 2013 ah khan ka siangkai mi pawl cu ka dih hna. Si kan i lawm tuk. Bachelor na kaimi le master na kaimi hi zeidah an si timi zong na von kan chimh khawh cun kan i lawm ko hnga. A ngah tuk. Bachelor ka kaimi kha Bachelor of Art, Criminal and Justice Studies ti si i Australia phunglam le upadi lei deuh hi ka cawnmi cu a si ko. Cun master ka kaimi vialte kha cu Master of Social Science, Translating and Interpreting Studies ti a si. Le u cu na von kainak pawl cu teh na kainak sianghleiruun an min pawl teh zaangfah tein. Bachelor kha Victoria University Footscray Campus ah khin ka kai. Cun Queen Campus ah khan law subject deuh pawl kha cu Queen Campus ah khan ka cawng. Master belte kha cu RMIT University sianghleiruun ah ka kai. O Victoria University na kai lio ah mu bachelor na kai lio si theo la cu vawlei cung ah minthang a simi England ram um Cambridge University a rak kal bal ti kan theih. Le kha kha zeitindah na rak kal ning si? Mah biahalnak na ka hal ca ka lawm. Kum thong hnih le kum hra kha a si. Kum thong hnih le kum hra ah khan bachelor ka kai a kum hnihnak kha a si te. Mah kum ah khan ka kum a vui kan ti le cu Cambridge University siangkai khawhnak ding lam kha ka rak hmu. Cucu zeitindah ka rak hmuh ning a si tiah cun siang kan kai, lecture cawnnak cawnnak kan vun dih ah khan kan hawile he rawl einak dawr ah kan kal lai kan ti. Kan kal i kan kal pah in khan lampi i vampang ah an tarmi notice board te theihternak an tuahmi ah khan student exchange program timi an ṭialmi khi ka hmuh. Mah kha ka ngakchit lio tein hin Cambridge University asiloah le Oxford University ah hin siangkai hi ka rak duh ngai te. Ka ngakchia lio ka chunmang khi a rak si cang. Cutikah mah ka vun hmuh ah khan ka vun nuam zeitindah sok ning si ti hna kha ka vun hlathlai tikah khan a saupi chim ah khan cun a sau tuk sual lai te. A tawinak in chim ah khan cun ka vun sok ka vun sok i mah ka vun sok tikah khan a tam bik in an zohmi kha cu keimah kum khatnak i ka cawnmi cawnca pawl vialte khan zeitluk dah na hmak a ṭhat hei ti phun le zeiruang dah Cambridge University hna hin kai na duh timi hna kha konglam kha ṭial ding kha tam ngai. Mah pawl kha ka vun ṭial hna i hnuah khan cun kan i cohlan timi ca kha an rak ka kuat. Oh, cucu te zei can thla na kaimi si? Exchange program kha a si i thlaruk tiang kha a si. Oh, si kan i lawm tuk. Um, hmun thum ah sian na kai cang ti bantuk si Kawlram, Australia cun England ram zongah na va kai cang i Cambridge i na va hmuhtonmi he pehtlai in hin Australia he zeitindah cuai na thlai ning si cun a va si khua cun Kawlram he hmanh khin cuai hei kan thlai piak law kan duh ngai ko. A si. Kawlram siangkai ning hi cu banking education tiah an ti. A sullam cu bank kan kal tikah tangka kha cuka khin a um i kan lak kan thoh te. Mah bantuk in khan Kawlram kan siangkaimi kha cu ca kha kan thiam maw thiam lo ti kha an sunhsak ti lo. A poi an rel lo. A zoh lo bak in khan kan zah khawh le kan ṭial thiam ṭhan ahcun teinak hmuh kha a si peng. Australia ah siang kan vun kai tikah Kawlram in kan vun kai tawn ding in Australia siang kan vun kai tikah khin a har ngai. A har ngai ti tikah kan siangkai dan kha a vun dang. Cambridge ka vun kai le bang hna khan cun tlawmpal te kha vun sang deuh chin thluahmah. A ruang cu Cambridge University kha cu kan theih bang vawlei cung hmanh ah minthang sianghleiruun a vun si tikah khin an cachimh ning hna khi aa dang ngaite. Cun an cachimh ning aa dang ti tikah khin a hlei in a cawnpiaktu hna saya lila khi an i dang. Cucu zei a si ti si ahcun anmah kha professor silole lecturer pawl hrimhrim nih an cawnmi ca khi siangngakchia kan chimh. Mah tikah khin cun ca pakhat nangmah nih na ṭialmi te hna na vun chimh hna khan cun a lu le taw kha cu na theih dih cang cu. Cutikah siangngakchia nih ka zawn cu cu si lo tin vun ti hmanh law an chimtu sia nih khan cun an aa tha lo an leh khawh dih colh. I an i dannak kha cu ca chimhnak lei in khan si. Phunglei law a cawngmi na si tikah hin mu Australia i Chinmi kan sining le phunglam lei he pehtlai in kan nunning ah hin na hmuhning a tawifiannak bik in hong kan chim kho law kan duh ko. Australia phunglam upadi lei chim ding hen cun a kau tuk. Zei lei khi dah a bi bik in chim ah hin a ṭha hnga? Kan kanmah kan Laimi nunphung ah hin ka uar ngaimi pakhat cu thihloh kan ton tik i kan i zohkhenh ning mu, kan i bulh ning khi mah khi ka duh ngaite. I cuti Australia ram ah kan um. Kanmah Lai kan nunphung tein Australia ram zong ah cun kan Lai nunphung te kha philh lo tein mithi hna ṭhatnak chiatnak ṭhatni chiatni ton tikah kan i zohkhenh tikah khin Australia phunglam nih zeihmanh kanmah Laimi caah kan donhmi um theng lo. Asinain kan theih a herh tiah ka ruahmi belte cu zan ah zeitluk tiang nan hna kan cheh khawh timi khi a herh. Cucu nikhat ni in nili zan tiang khi cu zan pakua le cheu tiang khin hnacheh khawh a si. Ninga zan khi a hleikhat le cheu tiang, cun zarhte zan khi pahra le cheu tiang, zarhpi zan khi cu pakua le cheu tiang lawng kha hnacheh khawh a si. Hnacheh khawh ti tikah hla thang pin vun chuah i duh paoh in mu hawi le kom he cingla rualchan he nuamhnak tuah i innpa lopa zong a poi theng lo tiin ruah khawh tiang khi ka chim duhnak khi a si te. Cun zarhpi zan khi cu pakua le cheu tiang a sinak a ruang kha cu ka ram cu rianṭuanmi lawng te si tikah nikhat ni khan cun rian ot ni kha si ṭhan cang. Cutikah zingka tuan tein thawh kha a hau. I mah caah khan cun zarhpi zan kha cu pakua le cheu tiang lawng kha hnacheh khawh kha a si. Cun kanmah kan Lai nunphung ahhin a ṭhami thil hi tampi um. Cu hna lakah ka uar rihmi hna cu teh inn thar lawmh hei ti phun, cun nau thlacamnak hei tuah hei ti phun. Mah bantuk khi caan kan hman khi a tam ngai. Laimi pawl cu a phu in Mirang nih close knit community a kan timi khi. Mah khi kan si tikah kanmah phunglam buar lo ding in cun te inn pa lo pa pawl kha pakhat khat thlacamnak kan tuah ah siseh, inn thar lawmhnak kan tuah ah siseh, ca ti ṭial in hihi tuah kan i tim i cucaah cun lam pawng ah motor kan phak tik zongah rak kan theithiam u, hna kan cheh sual a si ahcun le rak kan theithiam u tiin khan nawlpat upat peknak bu tiin khan kan fial kan theihter hmasa hna khan cun a ṭha ngai lai ti kha ka ruahmi a si fawn. Kan i lawm tuk. Phunglam lei cawngmi na si caah maw na ruahnak na theihmi tampi hal kan in duhmi um ko i cucu atu nitlak lei ram ram thumnak pawl kan ti la cu hi a lar ngaimi zawtnak cu depression si. Le hi ruangah Laimi zong nih tampi kan ton cang i mah nunnak ai lami tiang in kan um cang i hihi phunglam nih zeitindah a hmuh ning si cun nangmah nih teh na hmuh ning tlawmpal te na vun kan cheu kho hnga maw? A si, na biahalnak hi biahalnak ṭha ngai te a si. I depression depression timi hi Laiholh in kan chim ahcun lungzawtnak lungzawtnak hmanh ah khin a zual cangmi lungzawtnak hi a si. Mah lungzawtnak hi voikhat ah hmuhmi lungzawtnak a si lo. A hram um. A changchang ding khin vun um i a voikhatnak a dotkhatnak kan ti a si ahcun lung i nuamh lo stress timi in khin a ra. Mah na lung a vun nuamh lo tikah khan zeidah a vun cang ti si ahcun anxiety an ti lungretheihnak pawl kha vun chang. Mah na lungre vun theih deuh thluahmah ah khan cun nangmah kha cu na lungmit kha a caw cang i depression lungzawtnak kha na vun hmuh. A changchang tein an vun ummi a si tikah hin kan Laiholh biafang ah lung zawtnak zawtnak kan ti ko na tiin hin Laimi kan mit ahcun zawtnak ah kan hmu kho lo. Hi a poi ngai te. Laimi pawl zong nih lungzawtnak kan ti ahhin zawtnak a si caah thlop le thlopbulh a herh a hau timi hi kan i fian hrimhrim a hau ti ka hmuh ning a si. Cun kanmah Australia ralzaam in te a rak phanmi hna an tuanbia pawl tete ahhin hi bantuk a rak tongmi hi an tampi. Cu hna lakah tuanbia theihṭha a simi pakhat cu Vietnam pawl hi an si. Vietnam mi pawl hi an ral ral thawh ruangah Australia ram hi tu cu 30, 40, kum 50 hrawng an si cang le an rak pemnak hi. Anmah pawl zong hi an rak phak ka ti ah khin an chungkhat, an nu le pa, an fale a thimi pawl khi thih ṭian in a ṭianmi pawl khi an tampi. Karam an rak phak tikah an tantakmi chungkhat pawl kha an zun an ngai hna i he chet tiah an lung a leng, an li a leng, an lung khi a zaw. Cuti a si tikah khin anmah le anmah zong in aa thatmi, aa nawngmi zong khi an rak tampi. Cutikah ka a sau deuh an vun um tikah khan cun an hmuhmi, an theihhngalhmi kha vun kau deuh ve, vun sang deuh ve tikah khin lung zawtnak lei i damnak a pe khotu sibawi. Laiholh in cun a um lo i psychiatric hei ti phun, psychologist hei ti phun lei khi mu. Mah zawtnak lei i si a thlopmi hna pawl khi mah hna pawl sinah khin ton khi aw a phung a si ko ti khin an cohlan ve cang. Cutikah khin cun anmah pawl hi tu cu an miphun a huapmi khin an dam ngai cang. Natin kanmah kan Laimi nih cun tunai ka chim bantukin khan lungzawtnak te hna hi zawtnak ah kan hmu kho rih lo. Mihi a biapi ngai in mipi zong nih kan theih a herh tiah khin ka ruah. Saupa in kan leh rua ka ti. Si ka lawm tuk tha tuk mi si. Na ruahnak cu kan van in hal rih ko la le mu. Australia Chinmi chungah hin nu le va kongah a buaimi hi kan tlawm ti lo. I hihi phung le phai kan theih lo ruang zong si democracy le rights timi hi kan i fian ning zeitindah si na hmuh ning cun nangmah zong nih ruahnak van kan cheu kho law ka duh ko. Ah, human rights kong na ka hal ah hin cun hi kong hi cu ka kaa thaw ngai lai. A ruang cu master kai lio khan kum khat chung ka cawn ve mi si tikah khan te. Australia lawng hi a si lai ti ka zum lo. Nitlak lei ram a phanmi mu human rights nuhrin nawlvo kan ti le cun Lai holh in cun mah a ṭanhmi ram ah hin cun himtuk nuva karlak i buaibainak cu kan ton a tam ngai lai tiah ka zumh. A ruang cu nu nih a va nih a vun sik le cangka tein nawl ka ngei ve ko, nawlvo ka ngei ve, na duh paoh in rak ka nek hlah, rak ka nihsawh hlah, rak ka zawmhtaih hlah tiin khin lungput khi an ngei. Cuti an vun ngeih tikah khan zeidah a cang? Ka va nih a ka sik, a ka tuk, a ka velh, a ka vuak, a ka chuih, a ka thongh a si ahcun palek kauh hna lai ti khi an ruah colh. Cuti an vun ruah tikah khan mah an ruahnak tiang kha cu a hmaan. Mah ruahnak in a leng ah khin zeidah a cang kho timi khi an ruat ti lo. Cucu an ruat ti lo ti tikah an ruah khawh lo maw si ma an theihhngalhmi a tlawm caah maw a si ti cu ka thei ve lo. Asinain palek an vun auh hna a si ahcun palek nih cun an va kha an tlaih, thong an thlak asiloah le pakhatkhat ah khin an chia an hren hna asiloah le an nu a nupi he a fale he ka in ka hmun tiang hi na kal kho lo na tong kho hna lo tiin Mirang nih cun intervention order an ti i mah bantuk nawl hna kha an chuahpiak hna. Cutikah a nupi nih khan mah thil a can kha a duhmi a si theng lai lo. Asinain mah tiang kha thil a rak tuah hlan ah khan a rak ruat manh lo. Cu a si tikah hin upadi lei maw upadi phunglam lei hi kan theihhngalhmi hi a tlawm deuh ko. Cun vun peh chap rih ka duhmi cu teh ABC News kha nan theih cio ko lai. Australia Broadcasting Channel ti kha si ko rua. Mah nih khan thawng an zamhmi pakhat ka lung a ka suk ngaimi cu kum 2005 khan a si. Ralzaam in an rak ra. Adelaide masama Sydney dik a si mah khua khin an rak phan. Innchungkhar pakhat kha innchungkhar pakhat hna kha thil pakhat khat poipang na ton sual tikah phunglam pakhat khat poipang na ton sual a si ahcun not 03 na hmeh lai i palik na auh hna lai timi khi a um. Natin anmah innchungkhar cu makhan rak thei lo. Cun rak theih lo tikah an fa kha ruahlopi in a vun zaw i mah auh ning khan theih lo tikah cun an fa kha a nunnak a liam. Cutikah cun Australia acozah nih maw mah chungkhar kha a chimh hna ding si asiloah le mah chungkhar nih khan maw Australia phung le lam kha a cawn ding si. Biahalnak hi a cuai kan thlai ah khin cun hodah a hmaan hodah palh ti khi kan theih cio ko men lai. Cutikah kanmah Laimi pawl zong nih hin Australia phunglam lei hi biatak tein kan chimh kan cawnpiak ve hna hi a herh. Kanmah zong nih thiam duhnak lungthin hi kan ngeih hi a hau tiah ka ruah. Keimah zong hi a caancaan ahcun nubu an si ah mino an si ah cawnpiaknak hi ka ngeih tawn hna, training hna khi. Mah cawnpiaknak ah khin minung tampi cu an hei sawm hna. A rami cu an tlawmte. Fimcawnnak lei ah hin kan chan hi a kan chambau deuh, kan hruam lo, kan cawng huam lo. Thil a si hnu lawngah khin tuah le ṭuan khi kan hruam i mi a poi ngai te tiah ka ruah. Sicun atu hin caan ṭha lai in na ruahnak tam deuh ka von in hal rih ko la. Le Australia Chinmi ah hin tax pe loin rianṭuanmi kan tam. Le hi kong ah hin na hmuh ning na von kan chim kho hnga ma? Tax hi cu keimah ka cawnmi ah hin ka cawng bal lo. Natin na biahalmi kha cu a fawi tein kan leh a si ahcun teh ngunkhuai hi cu kan pek ding si. Zeiruangah ti si ahcun ka ram kan um tikah cun a ram nih a cawmi kan si. A ram nih a cawmi kan si ti tikah mipi tlunkalnak kan hmanmi tlanglawng, sianginn, sizung, bus, lam, chim ding tampi rih. Mah pawl khi ngunkhuai kan pekmi chung in khin acozah nih kanmah le kan umnak hmun khua cio te ah aa tlak a zatawk tein a kan pek ṭhanmi, a kan hmanter ṭhanmi khi a si. Cutikah cun Ngunkhuai hi cu kan pek ding hrimhrim a si. Si kan i lawm. Phunglam lei ah cun kha vial kha van si rih ko sehlaw master na kaimi mu social science kong he hin pehtlai in tlawmpal hal kan duh. Le a donghnak kum na rak kai lio hin thesis na ṭialmi a um rua le cucu nangmah nih na von kan hrawm kho ve hnga maw zei kong thla si timi pawl? Ah, a ngah ko, a ṭha ngai. Ka lungthi a rak chuah lio kum ka ti le cu. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun thesis ṭial hi a har ngai te. Keimah kha thla thum te lawng caan ka ngei. Thla thum chungah khan a hram in a dongh tiang tuah dih ding si. I keimah nih mah thesis ka vun ṭialmi biatlang i ka halmi kha cu um, kan Lai holh lettu pawl hi Mirang biafang a hlei in ngandamnak lei biafang pawl hi kan Laiholh ah um lomi tampi um. Mah a um lomi pawl kha Chin holh a lettu pakhat nih holh a leh tikah zeitiang dah a hrilhfiah a hauh, zeitiang dah a sullam kha a fianter a hau timi kha holhlettu pakhat a simi nih zeitiang dah a tuah khawh, zeitiang dah a ri, holhlettu a lam a ri tiang kha zeidah a si timi kha ka hlathlaimi a si. I mah ka hlathlaimi kha a tampi chim ding cu a um a sau ngai i a cafang in khin thong 15 hrawng ka ṭial. Cun cahmai in cun hmai 60 hrawng a si i nan rel duh a si ahcun kanmah MCC Melbourne Chin Church caruk ah khin ka hlutmi hna zong a um i hlan khawh zong a si ko. A tlangpi i ka pekmi cu nai ka chimmi khi a si ko i mah vial cu za ko lo maw? Si kan i lawm tuk. Lai miphun ca tampi a kan ṭhathnem la ti zumhnak ka ngei. I atu hi vawlei cung i ram sang bakmi Australia ram ah bachelor he master he a dih cangmi na si ko nain atu nangmah na Khrihfabu simi Melbourne Chin Church ah hin Sunday school saya a ṭuan ti kan theih le cucu a hmaanmi si maw? A si, a hmaanmi a si. Cha school hi kum 15 ka si tiang ka kai. Kum 16 in cha school ka chim hna. I ka tukum July thla tiang, July thla dongh tiang kha cha school ka chim hna. Cuti cha school ka chimh hna hi keimah nih ka huam lawng si loin a herh tiah ka ruah kanmah miphun caah hin mu. Cucu cha school chimh hi cu Pathian rianṭuan pakhat a si. Master bachelor degree ngah ruang hna i cha school rian ka ṭuan na lo ti hna khi cu a hmaan deuh rua lo ka ti. Pathian rianṭuan a si tikah hin. Cu chap ah cha school chimhnak lei ah keimah thazaang a rak ka pe bikmi pakhat hi cu zei a si tiah cun ca ka relmi te pakhat um. A min cu ka vun char kho lo. Asinain amah nih ca a ṭialmi chungah pakhat te ka lung a ka suk tukmi cu cha school a chimtu hna siasiamah pawl ca hin ee ti Pathian nih vanram ah laksawng anmah ca a hlei tiin a chiahpiak hna ti. Mah biafang te kha atu tiang khi a ka theihter peng ngakchia ka chimh hna hi kum 9 hrawng si cang ca ka chimhnak hi te. Mah kha si i keimah zong nih ka huam ka chim bangin keimah zong nih ka duhmi a si. Cun Pathian rianṭuan cu a man pek cu a si lo, zaanghlei cawi cu a si. Ngakchia pawl hi ṭha tein chimh cawnpiak hi an herh hrimhrim. A ruang cu ka Australia ram kan rak phak tikah hin Australia ram cu kan theih ko hi biaknak lei nakin upadi lei hi a sang deuh. Ka ram kan phak tikah kannih Laimi cu Khrihfa nuncian a ṭhangmi kan si tikah Baibal ning tein kan i cawnpiak. Ka Australia ram ahcun upadi phunglam ning tein khan a sang deuh. Aa kalhmi ah khan kan um. A lai ah khin kan um. Kanmah Laimi phun chung kan um a si ahcun Pathian bia, Baibal bia kha kan i cawnpiak. A leng siang an kai tikah khin cun Pathian um lo, Pathian cu khuika dah um rak kan piah tuah ti hna in khin a timi hna ngakchia pawl hin an tlongleng ṭi. Cutikah khin ngakchia Khrihfa Laimi kan sinak hi a tlau lannak hnga lo hi cu ṭha tein hin ngakchia hi kan chimh cawnpiak hna hi a herh i a biapi tuk. Cucu chap ah ngakchia pawl nih hin tunai na chim bangin master, bachelor degree a ngahmi pawl pakhatkhat nih an vun chimh hna ah khin cun ngakchia pawl khi hmailei ah lungthawhnak timi an ngei. Kan hmu lo, an lungthin te lawng khin a um. Cucu ngakchia pakhat kha master le bachelor degree a lami pakhat nih na vun chimh na vun cawnpiak a si si ah khan cun amah zong kha hmailei ah aw ka siapa hi fimnak lei pei thazaang a chuahmi si a pemi a si tiin lungput khi a vun ngei lai i cuti nih khan hmailei ah hin Laimi caah thil tampi ṭhathnemnak a pek lai ti khi ka ruah. Si, ruahnak kaupi na neihmi cungah kan miphun ah kan i hlawk hrim ko la ti cu ka zumh ve. I atu i hal ka von in duhmi cu ti tuan deuh i na chim cang bantukin khan Australia hin Lai miphun nih fimcawnnak lei ah kan tha a der ngai in a lang. Le hihi zeitin na hmuh ning cun zeitindah thazaang pek ah a hei ṭhat hnga? Biahalnak hi pahnih si te. A pakhatnak ah a hmaan. Laimi Australia a ummi, a phanmi mino pawl hi fimcawnnak lei ah kan thazaang a der ngai. Hihi zei ruang dah a si timi hi kei zong master ka kai lio ah khan thesis in ka hlathlai lai tiah ka rak timhmi bak si. Curuangah tiah cun mino a phanmi kan vun tam ko na tiin sianginn a kai lenmi khi kan tlawm te. Cutikah mah hi Tuanbia pakhat in kan vun chim tuah lai. Silole ruahnak mu. Khua khua khat ah khin minung 100 an um. Minung 100 an um i mah minung 100 chungah khan minung 90 cu rian an ṭuan kho. Rian an ṭuan khawh a si ahcun anmah an ram an khua ram nih khan 100 chungah 90 rian an ṭuan khawh ahcun an ram kha a rum, a ṭha, ram nuam a si ti a fiang. Asinain khatlei in vun ruat ṭhan law mah minung 100 chungah khan minung 10 lawng nih rian an ṭuan a si ahcun minung 90 kha cu ei awk zong an ngei lai lo, ti din ding zong an ngei lai lo. Cu nih a langhtermi cu an ram kha a dammi ram a si lo. Cu ruahnak te kha vun i ken rih thluahmah law atu Laimi mino pawl kan sining hi hei tuak hmanh. Mino pawl hi pazeizat dah kan si hnga? Kan tam ngai. Natein tang fimcawnnak lei ah hin tang 12 a dihmi hi kan tlawm te. Cun sianghleiruun lei a kai lan khomi hi kan tlawm te. Cutikah hin mah tanai ka chimmi tuanbia ruahnak bantuk tein khin kan i ruah a si ahcun atu ah hin mino pawl siah kan Laimi fimnak lei in kan zoh a si ahcun kan dam lo. I thlop kan hau. Thlop kan hau tikah nu le pa hrim nih hin mu kan fale hi zeitindah fimcawnnak lei hin thazaang kan pek hna lai ti hi kan ruahṭi hi a herh tuk tiin ka hmuh. Thazaang peknak lei kha a pahnihnak in a halmi a si i keimah te hna nih cun thazaang cu ka hei pek thiam hna hnga. Sinain keimah ka hmuhtonmi chungin te ngakchia pakhat khi siang a kai cuahmah lio ah theihpimi, hngalhpimi a si ahcun a zaang a tlung, a huam chinchin, aa zuam chinchin. Cutikah nu le pa hrim nih kan tuah khawh lai tiah ka ruahmi pakhat cu na fa kha siang a kai, a cacawnmi ah teinak a hmuh tikah, awnnak a hmuh tikah khin tangka fang hra te, 20 te khi hei pe hmanh ka fa cuti ca naa zuam ruangah mihi na hmuh caah kan i lawmhpi tuk. Mahi laksawng ah kan ṭhenh hei ti hmanh. Na fa cu aa nuam tuk lai, aa zuam chinchin lai. Natin kannih Laimi phun hi cu mah bantuk lei khi tlawmpal te kan bau deuh ko rua tin ka hmuh. I kan fale conglawmh zia le chimh cawnpiak zia khi kan bau deuh tin ka hmuh i mah cu ruahnak cu hei siseh law. Si nu le pa thazaang peknak kong na van chim cu van ṭhat tuk si. Atu hal ka von in duhmi hi hiti fimcawnnak i kan thadernak i ruahnak pakhat a ummi cu hika a phanmi nu le pa tampi nih hin fale kut ke baw in maw khuasak ai timmi na hi kan um ngai ruangah a si hnga maw ti ruahnak pakhat a um le cucu zeitindah na hmuh ning si hnga cucu thil ṭha si hnga maw? Na biahalnak mi hi Nu le pa nih hin fale hi cu fimcawnnak lei thazaang tampi kan pek hna hau. Kan sifah ruangah kan ngeihmi tangka kan ngeih lo ruangah siang nan kai kho lai lo timi lungput hi cu ngei sawh hlah u. Australia ram ah Pathian nih a kan phakter cang. Sianginn kan kainak ah hin keimah te hna zong tangka cu ka pek ṭung hna lo. Australia cozah sinah pei tangka cu ka cawi hna i tangka a ba in cun siang cu ka kai ve ko cu. Anmah pawl zong kha sianginn ṭha tein an kai ve i an duhmi te an theih i kai an duhmi um si ah khan cun acozah sinah khan tangka caw in khan kai khawhnak lam kha tampi um ko. Cun sianghleiruun lebang ah cun sianginn cacawnnak bawmhnak mi tangka Mirang holh in scholarship an timi khi mah pawl lebang khi tampi um sok cawk lo si i mah pawl zong kha an sok a si ahkhan cun ca cawnnak an fim cawnnak ah a bawm tangka lei in mu bawmhchannak tampi a pek hna lai. Si kan i lawm tuk. Vawleicung a si ve caah hin chawva zong hi a rak biapit ngai ve caah kanmah Australia Chinmi caan chim ko si law mu. Hika Australia Chinmi ca kan ṭhanchonak hin zeidah atu lio te hin a biapi deuh tin na ruah? Fimcawnnak maw, chawva maw, siloah a dang thla si hnga? Keimah cu Bible ningin fimcawnnak kaa thim lai. Phungthluk bia nih zeitindah kan cawnpiak? Bible chung i phungthluk bia nih zeitindah kan cawnpiak ti si ahcun minṭhat maw na duh deuh chawva tiah in ti hna sehlaw minṭhat kha va duh deuh law ti minṭhatnak kha vaa thim law ti. Cucu minṭhat ti ahcun fimcawnnak lei kha a kan chimh duhmi kha a si ko tiah ka ruah. I fimcawnnak lei hin kan ṭhan a si sia hin cun hmailei Laimi pawl hi kan ṭhangcho hrimhrim lai. Ka Australia lawng ah hin a si lai lo. Fimnak kan ngeih a si ahcun phuntang ka dang kip ah mipi he kan tlungtla kho lai. Khoika kan umnak hmun paohpaoh ah hin kan fimnak kan ngeih a si ahcun Mah nih khan thil ṭha tampi khi a chuah khawh lai. Ka Australia lawng si loin kan kaltakmi kan ram, kan khua, Laitlang, Chinram te zong kha fimnak kan ngeih ah hin cun hmailei ah ṭhathnemnak tampi a chuahpi lai. Chawhlawn na ti tikah a herh ve ko ee. Nain keimah cu fimnak lei hi thazaang ka pek deuh. Curuangah mifim pa pakhat a bia ka vun hlan rih a si ahcun Nelson Mandela kha na theih le te. Amah nih khan a timi cu vawleicung thlen khawhnak dingah hriamnam a ṭha bikmi cu fimnak a si tiah a ti. Kanmah Laimi pawl zong, kanmah Chinmi pawl zong, kanmah kan i thlen khawhnak dingah hin cun fimnak he kan hriamnam ṭha bik ah i tlaih usih law tuhnu siang a kaimi, a kai cuahmah liomi, hmailei a kai dingmi pawl vialte zong nih tunai Nelson Mandela nih a chimmi bia kha fek tein kan i tlaih a si ah khan cun kan siangkaimi hi hlawh a tling ko lai ti ka zumh. Si kan i lawm tuk. Keimah hrimhrim thazaang tampi na von ka pek le. Biadang lei ah von kal si law, atu hi Australia ram ah top 10 university chungah ai telmi RMIT ah siangcachim a ṭuan ting kan theih le cucu a hmaanmi si maw? A hmaan. RMIT University ah khan ca ka chim. Le cu na chimmi pin in zeidang rian nai tlaihmi hna um ti maw? A dang rian ka tlaihmi hi cu a um. Holh holh le rian hi ka ṭuan. Cun pumpak in te tuition zong kha ka chim hna. Zarhteni Laica cawnmi zongah khan a chelchel ah asilole a caancaan ah ka chim rih hna. Cun zaanghlei cawi in khan AIMS Adult Migration Education Service timi AIMS i education lei ah khan zaanghlei cawi in ca Mirang ca ka chim rih hna. Ka chimnak hna a ruang kha cu kan rak phak ka te ah khan Mirang ca khi kan inn ah khin an rak ra rak kan chimh tawn i mah lio in khan Mirang holh ka thiam tikah keimah nakin a thiam lo deuhmi minung kha ka chimh ṭhan hna lai tiah saduhthah khi ka rak ngei i tu cu Pathian thawng tlam ka tlinter kho i ka lawm ka lung ka lawm ngai ka lunghmuih ngai fawn. Si kan in lawmhpi tuk ve. Atu i RMIT i na chimhmi cu te zei lei thla na chimhmi si dah? RMIT sianghleiruun ah ka chimh bikmi hna hi cu holh leh lei hi si. Atu na ṭuannak maw i RMIT a kaimi Diploma of Interpreting and Translating NAATI a kaimi pawl kha nangmah hrihhawhnak in dictionary phunkhat chuah nan i tim ti thawngpang kan theih. Le cucu thawngpang hmaan a si maw, zei bantuk lei dah nan i tinhmi si timi kha hong kan fianh kho law kan duh tuk hnga. A ṭha na ka hal caah ka lawm. Dictionary cu a si ko na tiin biadang deuh in chim u selaw holhlettu kutken ti hi ka ti deuh hnga. A ruang cu holhlettu ca lawng ah khan holhlettu ca lawng tiah cun si hnga ma holhlettu ca deuh ah khan te ka bia vun thleng ning law kan chuah timhmi khi a si. A ruang cu tunai ka chim cia bangin holh Mirang holh ah Mirang holh biafang pawl khi kan Lai holh ah a um lomi tampi um. Holh kan leh tikah holhlettu pawl kan i harh biknak tampi khi um. Cuti kan i harh tikah khan hi pakhatkhat kan tuah a ṭha ti khi ruahnak ka ngei. Cucu keimah pumpak pakhat lawng in khan cun tuah khawh kha a si lo. A va si ko hmanh ah khan keimah ka tuahmi tin khan aho nih dah va cohlan hnga? Cutikah siangngakchia pawl he hmunkhat te hin kan tuahṭi a si ahcun hmual a ngei deuh lai. Mipi zong nih an cohlan deuh lai tiah ruahchannak he kan cawnmi cawn cauk chung i a ummi biafang pawl kha kan lak hna i makha holh kan leh tikah kan hman deuhmi biafang tete pawl mu mah bantuk pawl kha kan vun kan leh. A voikhatnak ah siangngakchia pawl kha minung pakhat nih 20 in 25 30 tiang kha let u tiah ka phawt cio hna. Mah ka phawtmi hna kha an rak ka kuat ṭhan. Keimah nih ṭha tein ka chiah. Ka chiah i cun hmunkhat kan i ton tikah khan minung kha an tlawm an tam in khan zoh in a phuphun ka ṭhen ṭhan hna. Ka ṭhen ṭhan hna i mah ṭhenkhat nih khan biafang kha 500 hei ti ko usih law mah 500 a si ahcun mah 500 100 kha phu khat nih an zoh, phu hnihnak nih 200 an zoh, phu thumnak nih 300 an zoh ti khan kan ṭhen i mah a ṭhenkhatnak i an zohmi zong kha phu hnihnak nih a zoh ṭhan. Phu khatnak ta zong kha phu thumnak nih a zoh ṭhan. Tin khan kan zoh ṭhan dih hnu a donghnak ah khan cun keimah he mah an leh ciami pawl kha keimah he hmunkhat te a donghnak ah kan zoh ṭhan. I mah kan zoh ṭhanmi hi a rau ngai. Cun minung thluak pakhat lawng si loin thluak thluak nga thluak hra pi in Lai biafang ah tete hin si deuh seh timi a si tikah khin cun mi ca zongah silole holhlettu ca zong hin ṭhathnemnak tampi a chuahpi lai tiah kan zumh. Cun kan lehmi zong hi a hmaan bik, a ṭha bik ti hi a si theng lo. Asinain ka chim bantukin kutken si tikah nangmah caah ṭhathnemnak tlawmpal ti um deuh hnga maw ti kha ruahchannak he kan lehmi a si i tukum hrawng ah hin kan dih khawh cu kan i zuam lai ti hi kan zumh. Cun na hal lo nain vun chap rih ning la ti. A si khawh ahcun Australia lawng hmanh ah hin thlah kan duh lo, phawt kan duh lo. Mirang holh a holhmi ram i holh a letmi hna sin paoh ah hin cun phan kho ve sehlaw, thei ve hna sehlaw ti hi kan duh. A ruang cu holh thiam huaha lo, Mirang holh na theih ta lo ahcun na Lai holh cu na leh khawh lai. Mirang holh kha Lai holh in naa fian ta lo ahcun zeitindah holh na lehpiakmi cu a lung cu a tling khawh lai. Mah kha a biapi ngai tiin kan ruah i kan tuahnak cu a si. Si ruahnak kau tuk na rak kan neih piak le kan i lawm tuk. I atu hi ca na chimhmi pawl ti Diploma of Interpreting a kaimi pawl hi kum ai ruang lomi cun nangmah nak upa pipi zong an um ti kan theih le a harnak maw a nuamhnak maw hi kong ah na hmuh tonmi chung i tlawmpal te hrawmnak kan duhmi um e ma? Ka chim bangin keimah cu cachimh hi cu ka huam phun zong si, ka duhmi zong si. Cutikah siangngakchia pawl hi na chim bangin ka pa ṭhi rual cun um hnga ma? Um theng lai lo. Nain keimah nakin upa deuh zong cu an um, ngakchia deuh zong cu an um. Natein a ri kan tuah. A leng kan um ahcun hawikom bantukin kan i kom kho ko. Asinain khaan chung kan um belte ahcun siangngakchia le saya pakhat karlak ah a ri hi cu i upatnak maw i ṭihzah hmaizahnak hi cu a um ding a si ti kha a hramthawk tein a voikhatnak khaan khat kan luh le cangka tein khin ka chimhmi hna kha si. Ko holh in sikan kan ti le cu phunglam khi ka serpi colh hna i a har lo, chimh an ngai ngai. Cun ca zong an duh, ca zong an i zuam. Na cheu siangngakchia mi vialte cu rawl ei cun a sum kho hna lai lo cu. Chim duhmi cu mi vialte kha an ṭha dih, an thiam dih, hawi dang he na lo dih ti kha cu a si lo. Thiam pah lomi tete zong cu um phung cu a si ko, siang cu pei si lehlam cu cawn ahcun pei an rat cu. Natin keimah zong fakpi in an chambau deuhnak tete ka zawn hi cu an theih a herh timi zawn tete kha cu ṭha tein timhnak he ka chimh hna i zeitin ti ngakchia pawl nih an ruah ning le an ka hmuh ning cu si ve hnga ka thei lo. Oh, cu kong he pehpar in cun atu hi Diploma of Interpreting and Translating na ti hi hmaikum ah teh hri hawh ṭhan nan i timhmi si maw? Si, kan i tim. Natin minung tampi an um hau. Chin Hakha kha cu kan tuah ṭhan lai. Cun Kawl holh zong in khan cawn a ngah. Chin Hakha kha siangkai bawmhnak tangka scholarship kha a um lo. Nain na thachia hlah. Cozah sinah tangka aa cawi khawh a si ṭhan ṭhiamṭhiam ko. Na belte in hmailei ahcun na cham ṭhan te le cu Kawl ca belte kha cu scholarship a um i Kawl holh a thiammi Kawl holh in nati hmuh co ve na duh ahcun sok khawh a si. Tampi hlathlai khawh zong a si ko. Cuti ai dannak a ummi cu a ruang um el maw scholarship kong ah cun? A ruang um el maw tiah cun Chin Hakha kha cu kum 2000 le kum 11 ah khan a kan pek cang. I a changchang in pek kha a si thiam lo. Yah ticun ramdang holh tete zong kha hmu ve hna seh, co ve hna seh timi kha a si cio caah khan a si bik ko. Thleidannak miphun thleidannak um ruang te cu a si lo. Si kan i lawm tuk. Cuti si ahcun a donghnak lei tu ah kan von kal la le hika a rak kan lengmi CNC mipi an dihlak sinah nangmah nih biasiaherh na duhmi tete a bik in mino sin deuh ah hei si seh law mu na siaherhmi paoh von kan hrawm law kan duh tuk ko hnga. Keimah hna robia vui bantuk tikah ka no tuk rih ah. Si a hmaan mino pawl thazaang ṭhawngmi kan si. Fimthiamnak lei ah hin kan chambau deuh. Cucaah cun fimthiamnak hi keimah nih cun ka aupi rih ko lai. Fimnak cawnnak lei ah thazaang tampi chuah u. Cun na cawnmi na fimnak kha hmailei theipar ei chuak lak tiangin cawn khawh i zuam. Cun na cawnmi pakhat kha thiamlak tein naa zuam khi ka duh. Mirang holh in vun i hlan ta ning lo te. Generalize tuah kha keimah cu kan duh piak lo. Specialize tuah tu hi i tim law ti kha kan duh piak. Cun Australia ram kan um tikah mino pawl thazaang tampi kan ngei. Cun kan thazaang kha a ṭhat lonak lei in kan hmang lo. License ngeih lo te hna in motor mawng lai chih. Cun zudin pah te hna in mah motor mawng lai chih nawlbuar cu palhmi a si, sualnak pakhat a si, thil ṭha lo zong a si. Na umnak hmundang kakip ah khan Pathian i bochan bik law Laimi Khrihfa kan sinak hi philh hlah. Um, Bible ca chung cu vun chim ṭhan rih ko ning law phungthluk bia pathum panga in pariat tiang kha zoh lo bakin zah law thiam hmanh. Na kalnak lam kip ah amah kha i bochan law amah nih na lam kha a tluanter lai timi Bible ca kha na kalnak lam kip ah zoh loin chim lengmang hmanh. Mah nih khan thazaang tampi an pek lai ti khi ka zumh. Cun a rak zohtu cu mino lawng an si lai lo i nu le pa zong an si tikah hin nu le pa sinah ca ka duhmi pakhat cu ka siaherh ngaimi pakhat cu Laimi Khrihfabu i ṭhen a tam tuk. Mah nih hin Laimi no aa daw komi zong a kan ṭhen dih i hi a ṭha lo ngai. Nu le pa pawl fak deuh in fale caah khuaza ruat hram ko u tiah chim ka duh. Si kan i lawm tuk. Na caan sunglawi tuk na rak kan pek. Cu pinah kan in halmi vialte na kan leh ruahnak tampipi zong na kan cheuh kan i lawm tuk. Cun hmailei miphun ca fak piin rian na ṭuannak zongah na lamtluang ko seh ti kha chim ka duh i na caan sunglawi cungah CNCIO in na cungah lawmhnak bia van chim ta ka duh. Na pekmi hlawhtlinnak bantukin hram ka seh.